Bukan iblis, bukan manusia, bukan haiwan, tidak makan, tidak minum, tidak tidur, tidak berkahwin, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Maka kedudukan Ahmad minallah, Muhammad aminullah, ada satu kedudukan yang harus, yang wajib difahami. Jangan sehingga membawa kita kepada kedudukan syirik. Jangan menuhankan guru sebenar guru, apatah lagi diri zahir yang berasma Hadi. Tidak boleh. Pada bila-bila masuk, tidak boleh. Ya, tidak boleh kita menuhankan itu. Jangan kita taksub, tetapi hendaklah kita mentaati akan apa-apa yang dibawa dan disampaikan kepada kita, seperti mana yang disebutkan oleh saudara Hafizi sebentar tadi. Itu dia, dengar, ya, faham dan perbuat. Berbuat, dilakukan, melakukan. Itu kedudukan sebenar. Dan itulah yang diharapkan oleh yang dimuliakan Tuhan. Besar arti dan maknanya apabila telah disampaikan, difahami, langsung dilaksanakan. Itu sebenarnya peranan kita sebagai diri yang mendapat bimbingan didikan dari diri yang telah senantiasa suci, lagi senantiasa telah disaksikan. Baik kepada individu ataupun mana-mana diri yang baru bergabung di platform ini, yang masih lagi tidak pernah menemui secara bersemuka dengan guru secara zahir, ingin saya sampaikan, apabila diri yang sentiasa suci lagi telah sentiasa disaksikan, itu merujuk bukan kepada Tuhan. Ingat itu, ya. Tetapi ianya merujuk kepada diri yang kita fahami sebagai guru, sebenar-benar guru Ahmad minallah, Muhammad aminullah akhir. Jangan sampai kita terpesong, tersalah paham dan yang salah akhirnya membawa kita kepada kesyirikan. Itu paling-paling utama yang perlu dijaga. Bagi kaum hawasul khawas, perkara yang perlu diberikan perhatian selain daripada yang telah disampaikan oleh saudara Hafizi sebentar tadi, yaitu yang menjadi asas kepada mana-mana diri yang mahu meletakkan diri yang dalam golongan. Adalah tidak yang dikatakan itu senantiasa melihat, memerhati, memikir, menjaga dan Sinilah dekat. apa-apa yang hendak dimasukkan ke perutnya atau ke tubuh jasmaninya, ke tubuh kasarnya, ke diri atau ke jasad atau ke diri muhaddas, atau disebut juga sebagai diri syariat Adam akan penamanya, sehingga mendapat suatu kedudukan atau peringkat yang dikatakan tiasa sudah suci, lagi disaksikan oleh diri yang telah sentiasa disaksikan, lagi telah sentiasa disaksikan itu. Ini bermaksud tidak ada pengiktirafan yang boleh kita berbuat dengan sendirinya atau secara automatik itu dikatakan kita sudah berada dalam kedudukan sudah sentiasa sudah suci. Kalau tidak disaksikan akan diri ada tripod lagi di situ, suci, dalam laci lagi sentiasa disaksikan itu tidak mutlak kedudukan taraf atau peringkat diri kita yang dikatakan sudah sentiasa sudah suci. Tidak boleh ia dikatakan secara otomatik. Ini perlu saya sampaikan kerana ada juga individu-individu yang baru saja bergabung, beranggapan yang mana jika sekiranya telah diberikan perhatian, memikir dan memilih dengan apa-apa yang hendak dimasukkan ke tubuh kasarnya, ke diri jasmaninya, maka lama-kelamaan nanti dikatakan dia, faham dia ketika itu, mengatakan secara otomatik, maka bersihlah, sucilah kita.
akui katanya. Tidak begitu. Ini sebabnya. Tidak begitu. Di peringkat awal sebelum Jadi bagaimana? ini ada saya katakan, ada saya sebutkan, mesti kita fahami ya apa itu. Apakah kepentingan belajar? Kemudian dalam kita sudah meletakkan diri kita itu merupakan diri yang akan diajar dan dipahami. Ya, siapa yang akan menentukan, mengesahkan disaksikan, tidak disahkan, maka tidak tamatlah kita dalam apa yang dikatakan diajar dan belajar. Maka pada ketika itu masih lagi belum mutlak kedudukan kesucian yang ada pada diri-diri yang dikatakan berada di bawah bimbingan didikan oleh guru sebenar-benar guru. Jadi pada malam hari ini saya kira masa juga tidak mengizinkan untuk saya menemui ramah. Ya, nampaknya yang diberikan Tuan Guru itu ada. Jadi saya kembalikan semula kepada DJ bertugas untuk kita yang mengutamakan kan guru sebenar-benar guru kita pada malam hari ini. Terima kasih dan kepada yang diberikan Tuan Guru, diri ini sedar akan kedudukan diri ini menyampaikan, melaksanakan apa-apa yang telah diamanahkan, yang telah dititah-tahtakan untuk bersama-sama dengan jamaah, khususnya bagi mana-mana individu yang baru bergabung atau baru mahu bergabung. Itu dia yang diberikan Tuan Guru. Jadi kepada saudara Hafizi, sila terima kasih kerana memberi laluan kepada saya sebentar tadi. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saudara Hafiz. Ya, sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada pengacara. Suara siapa tu, Ji? Ya, jelas. Cantik. Mengapa ada budak-budak situ? Oh, itu ni jemaah Puan Hanizah Husin dari Tanjung Malim. Saya dah offkan dah. Cucu dia mungkin. Wow. Cucu dia ke anak dia? Oh, ada jemaah. Cucu dia lah, Tuan Guru. Dia kan jaga cucu dia dekat sana. Oh, ada jemaah ya dekat pondok Malah ada tu. Ya kah? Tadi Tuan Guru ada kongsikan jemaah di pondok. Nampak? Ya, nampak jelas. Jelas? Nampak. Jadi jelas suaranya dan jelas gambarnya sebab ada share video tu kan. Kalau jelas tu Mas Indra Budiman dari Pekanbaru. The recording has started. Dari nama? Oh, dekatlah sini. Nanti tak masuk suaranya. Nah, kita dari Pekanbaru. Pekanbaru itu Riau ya. Kenapa kalian takut? Biar masuk suaranya. Si Armin aja dekat itu. Oh, pakai yang ini baru kalian ini ya? Iya, Sulawesi Bugis. Iyalah. Jadi dari Pekanbaru datang ke Makassar. Tujuannya kenapa? Tadi kan aku Tuhan. Jadi Tuhan kan? Harusnya nah, aku Tuhan. Berarti jadi Tuhan? No. Pede dia. Kenapa? Kalau dikatakan aku setan, jadi setan itu. Nah, tengok. Kalian tadi bilang enggak kan? Dia kebalikan kalian.
Berarti udah sering kali lah kau jadi Tuhan. Hah? Lah itu tadi benang merahnya itu, apakah ucapan itu boleh menjadikan apa yang diperkatakan itu? Apakah sebutan, apakah ucapan itu boleh menciptakan? Apakah sebutan, ucapan boleh menciptakan atau menciptakan itu atau menjadikan itu? Apakah hanya dengan menyebutkan? Itu benang merahnya. Itu isinya tadi itu. Adakah mengucapkan, melafazkan itu boleh menjadikan sesuatu atau boleh menzahirkan atau mewujudkan? Contoh nih, duit. Adakah duit tuh? Ah, Tuhan. Boleh wujudkah Tuhan itu? Itu tadi itu maksudnya. Ke situ perginya. Manusia. Wujudkah manusia itu? Hah? Tengok, ulang. Ulang. Duit. Adakah duit itu di depan kalian? Nggak ada. Tuhan. Adakah Tuhan di depan kalian? Tadi kau jawabnya, ada kan? Tadi kau jawab apa? Coba kau sebut, duit. Ada tak duitnya? Loh. Takut, nggak ngelawan. Kalian ini kan mau paham kan? Kalian ini mau mengerti kan? Mau mengerti enggak? Mau cerdas enggak? Nah, duit. Ada enggak duitnya? Ada. Tuh. Maksudnya, apakah sebutan, apakah ucapan, apakah lafaz itu boleh mewujudkan yang kau lafazkan itu? Hah? Nah, adakah dengan sebutan-sebutan, adakah dengan sebutan boleh mewujudkan? Tidak boleh. Rokok. Ada tak rokoknya? Tidak ada. Kalau hanya disebutkan. Manusia. Coba aku membawa supaya kalian paham aja pun susah sekali kan? Berulang-ulang nih. Tahu berulang-ulang? Tahu tak? Kenapa itu sampai berulang-ulang itu? Hah? Karena kau tidak dapat menyimpulkan kemana arah yang kusampaikan ini. Untuk menyimpulkan sesuatu perkataan ini, kemana perginya, kau belum paham. Aku sedang berbicara tentang apa, kemana perginya, kau tidak tahu, tidak paham. Bahwasanya dengan hanya menyebutkan, dengan hanya melafazkan, dengan hanya membunyikan, dengan hanya memanggil nama, atau dengan hanya menyebutkan nama saja, itu tidak boleh mewujud, tidak boleh mewujudkan, tidak boleh menzahirkan, tidak boleh menciptakan. Karena itulah tipu daya setan. Kau pernah tak dengar? Simsalabin. Tak tahu ya. Kalau simsalabin adalah tipu daya setan. Sama kayak tadi itu. Basir. Simsalabin. Abrakadabra. Itu sama. Ya Allah, ya Tuhan, itu sama. Karena sebutan kau itu, ucapan kau itu bunyi kecilnya segini. Nah, kenapa kau mau mewujudkan Tuhan itu? Kau hanya membunyikan
nama. Tengok tadi. Bulat, besar, panas. Kau bilang apa itu? Nah, pernah enggak wujud matahari itu dengan tadi kau sebutkan tadi itu? Bulat, besar, bercahaya, panas. Pernah enggak wujud matahari itu? Nah, satu, ya. Pernah enggak Tuhan itu wujud bila kau seperti itu? Kau bikin seperti itu? Enggak pernah. Karena sudah aku sampaikan yang tadi. Karena udah ku bilang pernah. Karena tadi sudah aku sampaikan bulat. Pernah. Karena tadi sudah aku sampaikan bulat. Tuhan mustahil. Bisa wujud. Iya, begitu. Apa yang kau sebut itu, apa yang kau bunyikan itu, apa yang kau lafazkan itu, tidak akan pernah terwujud apabila dengan sebutan, ucapan, lafaz, apalagi gitu, bunyi, apalagi suara, tidak akan pernah wujud. Sampai di sini paham? Nah, kau pasti tidak ada yang mau kau tanyakan. Nggak ada kan yang mau kau tanyakan? Kalau ku tanya, kalau ku katakan sampai di sini ada yang mau bertanya, pasti jawabnya nggak ada. Jadi lebih bagus tidak ada kan yang mau kau tanya. Apa artinya itu? Apa maknanya? Kalau dari Ini apa? Oh, maksudnya sebelum ku sebut ini. Maksud hatiku itu Ya. sebelum kita sebut tuh, Ah. kita sebut tadi ini belum pernah satunya. Oh, sebelum ini. Kalau dia udah pernah. Kan, Zul? Kalau yang tadi itu yang pepatah yang kedua itu sudah sering itu. Oh, yang kedua sudah? Iya. Oke, sekarang yang ketiga. Lah. Iya kan? Iya. Bagaikan berjalan di atas pedang. Bagaikan berjalan di atas mata pedang. menghadapi risiko yang terlalu besar. Akan menjalani, akan menghadapi risiko yang Harus ada ilmu mantiknya, balaganya. wajahmu bagaikan bulan purnama. Wajahmu bagaikan bulan purnama. Rambutmu bagaikan mayang terurai. Bibirmu bagaikan merah delima. Matamu bagaikan mata kucing. Tak nyambung, ya kan? Tak nyambung, kan? Nah, waktu wajah bagaikan bulan waktu bulan purnama. Ketika masuk di mata, tak sedap dengar, ya kan? Sedap tak dengar? Tak sedap lah, tak sesuai. Ujungnya tak sedap. Mata kucing pula. Ini berbahasa. Tahu berbahasa? Tahu enggak berbahasa? Nah, inilah kalian yang sangat-sangat kurang. Jadi belajar itu, apalagi yang namanya hakikat, belajar ini kan barang tidak nyata. Maksud mempelajari ilmu hakikat itu, mempelajari yang tiada nyata. Paham tidak? Apa itu hakikat? Woi.
Apakah yang dimaksud hakikat? Rahasia. Ah, Rahasia. tiada nyata. Tidaknya. Nyata. Sampai di sini kamu paham? Sampai di sini kamu paham? Paham. Hah? Paham. Ah. Apakah yang disebut hakikat itu? Apakah pengertian hakikat itu? Tiada nyata tapi ada. Tiada nyata. Itu terbalik itu namanya. Tiada nyata tapi ada. Kalau ada tuh nyata. Tiada nyata. Ah. Tiada nyata. Tiada nyata tapi ada. Tapi Itu positif negatif. Jangan terbalik-terbalik. Mempelajari bab hakikat itu maknanya mempelajari yang tiada nyata atau yang tak nyata. Ilmu hakikat itu ilmu tiadanya atau tak nyata. Bukan yang nyata. Inilah makna hakikat. Nah, Allah nyata ke tidak? Tulisannya yang nyata. Tulisannya yang nyata. Semua. Apa itu tulisan itu? Alif lam ha. Alif lam lam itu dikatakan tulisan. Huruf. Gabung huruf. Gabungan huruf. Huruf apa itu? Alif lam lam ha itu apa itu? Huruf alif, Huruf alif, lam, lam, ha. Lam ha. Lam, lam, ha. akhir. Dua kali lam. dua kali lamnya. Lam awal, lam awal. Alif, Lam, lam, aja di 3. 3 huruf. 4. 4. Kau sendiri 3. Kau sendiri kan 3 kan? Ya. Orang ini 4 semua. Ada pulpen Ustaz? Pinjam dulu pulpen. Kita buktikan. Kalian kau paham? Beginilah bentuknya. Boleh sudah ya kau dengan masuk dia kan? Hah? Masuk enggak kajian nih? masuk. Jadi kalau kau sholat, kalau kau sembahyang, cuma sebut saja, cuma bunyi saja, aku sembahyang, aku. Ini, kalau ini, besok kau kalau kembali, kau harus begini. Kembali dulu. Esok kau kembali,
maka kembalinya kau sempurna sempurnanya kembali. Ini dia. Dulu kau begini, besok kau juga begini. Datangnya kau begini, pulangnya kau begini. Akhirnya kau begini, apa itu? Al-Quran. Alkitab. Alkitab. Atau kitab Iya. Jangan sebut Alkitab saja. Nanti lain maknanya tuh. Loh, sekarang kan orang sensitif semua. Karena yang sering mengatakan Alkitab itu bukan Islam. Kalau kita Islam, Al-Quran. Itu makanya, sesiapa apapun itu, dari hidup dan kehidupan, tata cara hidup, bagaimana hidup, mau hidup, sentiasaan, kesudahan, kesucian. Inilah azasnya, dasarnya. Kalau kau mau jadi manusia sebenar-benar manusia, ini. Tidak boleh kau keluar dari sini. Lepas kau dari bab ini, kau bukan manusia. Kau abaikan ini, kau bukan manusia lagi. Sebab kau keluar daripada bab. Apa saja yang kau lakukan, berkata-kata, mesti suci. Berpikir, mesti suci atau mesti bersih. Merasa, mesti suci. Memandang, melihat, mesti suci. Mendengar, mesti suci. Berhayal, mesti suci. Berjalan, mesti suci. Cobalah, apa saja. Puluh jasad. Puluh jasad lahir. Mesti harus suci dulu. Iya. Batal semuanya apa yang kau kerjakan itu. Apabila kau tidak sebenar-benar bersih dan tidak sebenar-benar batal, apapun itu. Oh, kau mau menghendaki rezeki. Mau dapatkan rezeki. Mau mohon rezeki. Yang mengizinkan rezeki ini siapa? Allah. Allah Maha. Rezeki daripada Allah diizinkan sampai diberikan kepada yang sudah sentiasa sudah suci, lagi sudah disaksikan kesuciannya oleh diri yang sudah sentiasa sudah suci dan sentiasa disaksi. Pikir kau kalau suci aja dapat kau. Belakangnya tadi itu. Kalau cuma bilang menyebutkan aku udah suci mudah. Tidak semudah itu. Itu tadi itu. Suci. Suci kau. Tuhan. Jumpa kau Tuhan. Manusia. Jumpa kau manusia. Itu tadi pengertiannya, kupasannya itu. Aku sudah suci. Suci kau? Tak pernah suci. Sebab itu tadi, lafaz, sebutan, ucapan tidak akan pernah mewujudkan, mengadakan, menzahirkan, menyatakan apa yang disebut apa yang dibacakan. Tidak akan pernah wujud itu. Itu tadi penjelasannya. Tidak akan pernah Tuhan tahu sama kau. Tidak akan pernah kau mendapatkan rahmat dan hidayah. Tidak akan pernah kudrat dan iradat. Tidak akan pernah ada rezeki Allah diri Zat Maha Suci apabila kau tidak pernah mau mensucikan diri kau. Tidak akan pernah ada. Setan yang meliputi diri kau. Setan yang kasih kau rezeki. Setan yang mengajarkan kau. Setan yang menggerakkan kau. Setan yang memperlihatkan kau. Setan yang memperdengarkan kau. Setan yang memperkatakan kau.
Setan yang memikirkan kau. Setan yang kasih kau rasa. Itu makanya kau suka makan yang kotor. Kau tak boleh membezakan mana yang bersih, mana yang kau. Iya. Karena yang meliputi diri kau, setan. Wah, ini pengkajian apa ini asyik menyalah-nyalahkan setan? Karena kau setan. Makanya kau katakan aku menyalahkan kan setan suka membela setan kan? Itulah dia. Kalau bukan setan, mana mau membela setan? Mana ada aku menyalah-nyalahkan setan? Ada. Kalau kau tak suci, setan kau itu. Kenapa dikatakan setan? Laknatul. Apa laknatullah itu? Tidak disuka Allah suka kepada diri yang sentiasa mensucikan dirinya. Kebalikannya, laknatullah lah. Laknatullah itu yang tidak diredai, yang tidak disukai, yang dibenci Allah. Ini maksud laknatullah. Jadi kalau kau tak pernah suci, siapalah diri kau ni? Kemanalah perginya kau esok? Apa buktinya kau ni setan? Suka makan yang kau, suka datang dia. Itu dulu. Ya. Bukan jannah dulu. Bukan. Ya ayat Tuhan nafsu. Maksudnya bukan jannah dulu baru ke ibadi, bukan? Coba tengok dulu di ayatnya. Ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Coba tengok dulu. Kita buktikan dulu kan? 27. Mari kita buka sama-sama. Surah Al-Fat ayat Al-Hijr kah? Al-Hijr atau surah Al-Fat? Al-Hijr ini juz yang Al-Hijr. 30 ini. Oh iya, juz 30 itu. Surah Al-Hijr kah surah Al-Fat? Al-Fajr ini. Al-Fajr. Al-Fajr ini. Ayat 27 kan? Iya. Betul ayat 27. Coba baca Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul. Ya, sama kan tadi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Berarti ibadi dulu. Bukan jannah dulu kan? Ada yang katakan jannah dulu. Ini fadkhuli fi ibadi. Berarti kekallah kau di dalam Wadkhuli jannati dan masuk. Ya berarti kekal di dalam surga. Kekal di dalam surga. Jannah itu surga. Ibadihi Ibadi kekal. wadkhuli jannati. Kekal kan? Iya. Jadi nafsu mutmainnah ini kekal dalam jannah. Tadi nggak tidur ya? Nggak istirahat tadi? Sebentar. Berapa jam? Setengah jam. Aku tahu kau tengok. Ya, makanya aku gitu kan. Ya kan, men? Padahal aku kan tutup mata kan. Tapi aku tahu pasti kau tengok itu. Loh, kalau aku ndak tahu mana bisa jadi guru aku. Masa aku ndak tahu apa yang mau kau tanya? Bukan jiwa. Jiwa. Apa? Jiwa. Jiwa? Di sini dia ya ayat Tuhan nafsu mutmainnah, maksudnya jiwa yang tenang.
Hai jiwa, Hai jiwa yang tenang. itu ditafsir awam. Syariat. Itu ditafsir syariat. Hai jiwa yang tenang. Kalau ditafsir aku lain lagi. Bukan ayatnya yang berbeda. Bukan ayatnya yang lain. Jangan silap kau. Mentafsirkannya yang berbeda. Bukan membedakan surah ayatnya. Bukan membedakan bunyinya. Bukan membedakan hurufnya. Mengertinya, memahami ayat itu. Banyak orang mengatakan, wah itu mentafsirkan Al-Quran suka-suka dia saja. Kau pun suka-suka kau juga. Kalau mau diikuti Al-Quran ini tidak ada yang pas tafsirnya. Tidak ada yang betul. Manusia mana bisa menafsirkan bahasa Tuhan. Yang tahu bahasa Tuhan, Tuhanlah. Wah, ini ajaran sesat ini. Dia menafsirkan sendiri. Jadi kamu menafsirkannya berdua. Manusia itu kan bergolongan. Manusia ini kan tidak satu macam kan? Kambing. Itu kena buat sekejap. Kena buat analisa sebentar. Saudara fizik itu secara kasar sikit pun tak apa. Yang sedikit itu perempuan kira perempuan je. Iyalah, jangan macam Uniqlo. Ya. Coba tengok berapa. Ya. Coba tengok berapa lelaki, berapa perempuan. Kalau aku sekejap aja tu, 2 saat aja aku boleh tahu mana berapa perempuan, mana berapa lelaki. Bukan susah. Aku tak tengok senarai, aku tahu berapa perempuan, berapa lelaki. Ya. Tak tahu. Nah, betul. RM2. Kalau seluar kau mesti sama semua tu. Rasa aja beza. Perempuan tu kan macam itu juga. Cubalah kau tengok. Ya. Apalagi kahwin 2. Pecah kepala. Beristri lebih dari 1 tak sedap, Cip. Tak nyaman. Beristri lebih dari 1 tu tak nyaman. Ya. Tak enak. Berkahwin lebih dari 1 tu tak enak. Tapi paling enak. Kan beza tu. Enak dengan paling enak kan beza kan? Sama ke? Ya. Itulah kau orang ni. Besar. Paling besar. Sama ke tidak? Itu tadi ku cakap tadi tak sedap. Kataku tak sedap, tak nyaman kalau beristri lebih dari 1 tu. Tunggu dulu, aku tengok bini aku ada masuk FCC tak? Nanti senyap-senyap dia on pula kan. Balik live FCC ini kena penyapu lah aku. Dia faham. Ada sesiapa FCC, kehadiran FCC, audien? Ada? Tausiah ataupun kupasan yang telah atau dibuka oleh yang dimuliakan Tuan Guru. Jadi boleh yang mengambil dari
apa yang telah diberi faham tadi itu untuk kita mengangkat pertanyaan tentang apa-apa yang masih tidak jelas lagi. Sebenarnya tadi walaupun dalam kedudukan itu Lagi ada 7 orang Tuhan dah. Dia orang tu